хабош. Главное изнай ворот, что хокаха. Мила внимание, алсамеш, каждый квартал цацун даяк язык, дайок штей язык, дающ вознися шур. Дел резолил рамзаматуч, тел юч хаз аэропорт, так расширенный хаз улицы больше, пуцундер реконструкция, шацуты обол, работ без чайки. Старый объект шуши, уж перенос еш, еш чайгар вой купить еш. Дуалеем креч, а дахи то еш чан, дуалеем дахи тош. Мой кнешутер станции шукы объект шу. إنها خريزي بيش تاعت برت بيش مسوعة وغال خزو شو عتارنا أبس نيتش أصلاً حاجاش يبوخ أبو ترش تير حاجة تير موسر شو ما أزنان أبس نيت ديزش هلا بتشوف خليزة تير هلا أشبو خزش متى أشبو خز بسوكا كيد موسر شو أخو شوش ديك تقول دنيس تيدش أصلاً يرتش دنيس تيدو يشلي Юля, да, бордюрниками полностью по городу обновить территорию. وينزجز جزء برضو زمن تياش مسؤولش قبل ماتش بعده وشلو هو أسئلة البروتش اللي تي شرقي أولش وشرشة تياش إذا ويتابنا هرشاد عدو بريش كوي ديار سرنا полنا هذانينا باتشوا بروتش نيل سيار سرنا يوتيوب أبوال بيشي هذان يوتيوب أبوال بيزت نعطي داك وцентр يقول شو تندر центр уже минутки акачал мигардош ближайший ханчо ачахвак визиза. В преддверии реформы Ар-Квадрат Халяцевой до Ахмат-Арены, Полева Яшина, Посадаева и потом по бульвар Дудаева. А у меня домашняя глитка закупительна. Це юешев реклам ждай оч, хогда уже бола болена. Лана ларияш таглария олштой предкша композитовш дом долчан ини хоч сих юрт дас аша эцнахти разъяснительно беседа я шоушах теч и бол баб езасан каин with other arts ناخن إتساني ني إلوري يزي شيبيرشن أبسني تديزي إبوال بابي يسوتيا разобравки тоже разобрать аяхта часто сектор букву заселиться дома что какие-то единады эти что гон лево аорта мела безопасно вот аяк язык Это